Kāti e te iwi, ko te ao Māori te oranga mō ngā tamariki takiwātanga. Koirā te whakahau i puta i tētahi wānanga nui i tū i tēnei rā. E aro ana ki wā tātou tamariki mokopuna i ngā kōhanga reo e rongo nei i te takiwātanga. He kura huna i kura māhoratia atu i te wānanga takiwātanga a ngā kōhanga reo o Te Waiariki me Tūwharetoa i whakahaerehia e Jess Hita rāua ko Tūhoro Paki o te Pakihi Kanorau. Hei tā ngā mātua nei, me whakapono tonu ngā kōhanga reo huri i te motu ki te ao Māori hei oranga mō ngā tamariki takiwātanga. Ka whakapono ahau kei tā mātou ao Māori ngā rautaki, ngā whakatū o tēnei huarahi, ā, kia āwhina i ngā kaiako kia whakatipu i ēnei taonga, ā, kei roto pea i ngā rautaki o te taonga pūoro, ā, ngā pūrākau. Hei tā ngā kaiwhakahaere o Kanorau, e whai ana kia horapa tēnei wānanga takiwātanga huri noa i te motu i mua i te marama takiwātanga o Aotearoa a tērā marama.